Huri i ngā tau, he tini te Māori e noho ana, e mahi ana hoki i Rānana. I rongo i te hōnore o te tūtaki atu ki a Kuini Irihāpeti i ō rātou tūranga hei mema o te kapa o Ngāti Rānana. Ā, nō tātou hoki te hōnore, kua tae ā-tinana mai ki te taiwhanga pāpāho nei ko te manuhiri motuhake o te wā ko Ōtene Hopa hei māngai mō Ngāti Rānana tonu. Ōtene, tēnā rā koe, nau mai ki te karere. Tēnā koe te tuahine. Tēnā rā koe. Kāti, i tūtaki koe ki a Kuini Irihāpeti tonu i te tau 2018. Kōrero mai, i pēhea nei taua tūtakihanga? E, i whai wāhi atu a Ngāti Rānana ki te karakia whakanui a Commonwealth i tū ki Westminster Abbey 2018, heoi i riro i a mātou te mahi whakatau i ngā mana nui, i ngā, i ngā, i ngā iwi nui o te Commonwealth ki taua whare karakia, he mea taunaki i te reo pōhiri o, o Te Ariki Tapairu i taua rā. Nō reira, i riro te, i puta te karanga, i puta te pūtātara, i puta hoki ngā mahi waiata i roto i tērā whare karakia hei pōhiri, hei whakatau i ngā manuhiri tuarangi i tae ā-tinana ki roto, ki runga i taua whare karakia ki Westminster Abbey. He mahi hirahira. I rongo i tētahi wairua anō nei te kawe i te reo Māori, i te wairua Māori, i te, i ngā whakaaro o te iwi Māori ki taua hui tonu. Mm. E kore e kore, i a koutou o Ngāti Rānana e whai wāhi atu ana ki ngā mana nui o te Kāhui Ariki o reira, ka rongo koutou i te motuhaketanga nui o ērā tūtakehanga, i runga hoki i te mōhio e takahi ana koutou i ngā tapuwae o ō tātou anō tūpuna i haere pērā atu, ka huihui atu ai ki ngā kīngi, ki ngā kuīni o te wā, i te wā i a rātou. Ā, ka rongo pea i te, i te hōnore nui o, ā, o te kawe i ēnā momo mahi. I runga i te mōhio e whakakanohi ana mātou, ā, mātou i te noho i reira, i te iwi Māori, i ō mātou ake whānau, ā, i te, i ngā marae, i ngā hapū, i ngā iwi, hakoa ngā whakaaro a ētahi, ā, he, he, he hōnore nui tēnā ki te kawe i ēnā mahi. Ā, nō reira, yeah, whai wāhi ki ngā, ki ngā, ā, ki te kāhui ariki, ki ngā, ā, ki ngā mema matua o te whānau rā, ā, me te mea anō hoki he, yeah, he hōnore, he tino hōnore wēnā mahi katoa. Kia ora, e kore, e kore, ko ō tāua nana e harawene pai ana, nē? Koia, koia. Kāti, i āhua roa tonu koe e noho atu ana ki Rānana. Kia ora. Ki ō whakaaro, e pēhea ana te wairua i reira i tēnei wā i a rātou e tangi atu ana ki a Kuini Irihāpeti? Well, i te rongona, ā, kua, kua hinga, ā, te Ariki Tapairu, i tere taku pātuhi atu ki wētahi o aku, ā, o ā mātou whānau e noho tonu ana ki reira, ā, ā, e aha ana te aha, ā, me te mea hoki, āe, kua, kua tau te wairua pouri, te, te kapua pouri ki runga i te whenua katoa, ā, ā, kei, ā, ko, hei tā rātou, ā, kei te rongo i tētahi, ā, Karanga a Aini pea ka, ka heipū atu rātou ki runga Buckingham Palace ki te kawe a ia i ngā mihi. Ko tētahi o aku hoa i waea, i kōrero mai, i waea tōna māmā ki a ia me te tohutohu, tēnā, he ria, he putiputi mai, mai te whānau, hei whakaarotanga, hei tangi i taua mate. Nō reira, he pērā te wairua, he pērā te wairua o taua kāinga i tēnei rā, i tēnei wā. Ka pai. E hoa, e mihi nui atu ana te ngākau ki a koe i tō tae ā-tinana mai i te rangi nei. Tēnā koe. E mihi nui atu ana o Tenehopa Māngai mō Ngāti Rānana. Tēnā rā koe i ērā, i ērā whakaaro.